Inuushow aallartippoq. Ullumikkut iganiarpugut. Seel. Pumpkin. Græskar. Paarmarsuaq. Ila paasinikuugatsigu naatitat paarmallu. Ja, assigiinngitsuusut. Suu. Naatitat tassaapput grøntsagit. Aap. Taava paarmat frugt. Ja. Ja. Taava oqartarluta. Pisiniarniarit, naatitat nilanngussilaarina. Uffa. Paarmat ilanngusissaanga? Ila paarmanilluunniit. Suu. Naa. Kisianni ullumikkut tassa Halloweenerpalaartorujussuuniarpugut. Pikialaarnikuuvugut. Allaat iverutitsinnut. Ilaa Pani? Yay! Pani sanaavi? Ja. Aammakkulu savissuit. Ullumikkut takusaqarniarpugut. Siullermik takussavarput Emma Lennert. Lennert. Tassa Emma Lennert oqaluttualaarumaarpoq. Politikki pillugu. Ja. Ja. Malinnaasoqilussuusimagami taavalu ujarlernikuulluta inuusuttut malinnaasut. Taava Emma Lennert puttuteriataarami. Oma. Immaqa pissanganaq qanoq oqaaseqarnissaa. Ila. Aammalu Emma takoreerutsigu. Imaattoq Ghost Trackers aamma takujumaarpagut. Takusaqarfigilaarumaarpagut. Ja. Ja. Kaa qanortoq una iluseqartillara. Uanga unnasangatikkusukkakku. Uanga aatsaat misilippara una. Aa. Kilinngikkuma ajunngilaq. Titartarusun. Allaanngilaq taku nalorsarpasittussavimmi paaraluni. Iq. Taama. Soorlu. Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer. Uanga inequnartikkusuippara, sooq pinerpoq ersinartikkusunngilara ukioq manna. Qaami. Utaqqiisaamik takuallassavarput Emma. Ja. Emma Lennert. Takulaariartigu. Aap. Nunatsinni aqutseriaaseq Naalakkersuisuni Inatsisartuniillu ingerlanneqarpoq. Inatsisartut tassaapput inatsisiliortut. Taava Naalakkersuisut tassaapput inatsisinik timitaliisussat, tassa imaappoq. Inatsisartut inatsisissat akuersissutigisarpai taavalu inatsisiliortuusarlutik. Taava Naalakkersuisut tassa timitaliisussaatitaapput. Inatsisartut Kalaallit Nunaanni inatsisiliortuupput. Taava Naalakkersuisut aamma Kalaallit Nunaanni naalakkersuisuupput. Taakku nunatsinni aqutsisuupput. Taaguut Inatsisartut tassa inatsisiliortutut inissinneqarnikuuvoq. Taava Naalakkersuisut aamma nunatsinni naalakkersuisuupput. Taakku imminnut tassa oqaannaraanni atapput, tassa ima, Naalakkersuisut Inatsisartuninngaanniit, tassami oqarsinnaavugut aqunneqartut imaluunniit naalakkersorneqartussaapput aqunneqarlutik. Pissutigalugu Inatsisartut inatsisissatut siunnersuutit tassami siunnersuutigisarpaat oqaluuseralugillu. Aammalu akuersissutigalugu aammalu atuutilertittussaavaat. Taava Naalakkersuisut suliarisarpaat nunatsinni atuutilernissaanut immaqa misissorlugu. Una inatsit imaasigutsigu paasiniassavaat imatut kinguneqassaaq uku eqqugaassapput. Taama tamakkulu eqqartorneqartussaallutik. Tassami Inatsisartoqarfimmi ataatsimiinnerminni. Taava tamakku imminnut ataqatigiillutik pilersinneqarnikuupput. Tassani aamma pineqarpoq nunatsinni pissaaneq atornerlunneqannginnissaanik aamma siunertaqartumik taakku immikkoortilerneqarnikuupput. Folketingi tassaavoq qanoq taasarpa, Danmarkip aqunneqarnera, tassami kisianni Danmarkimut Kalaallit Nunaat aamma Savalimmiut ilaagatta. Tassani soorlu naalagaaffeqatigiinneq pissutaalluni. Folketingimi ilaasortat issiaviit marluk Kalaallit Nunaannut tassami bilitteereerput. Tassa kalaallit pinngitsoornatik marluk Folketingimi ilaasortaatitaapput. Aamma savalimmiormiut aamma taamatut marlunnik ilaasortaatitaqarput. Tassani Folketingimut qinersisarpugut Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimut ima issiatitaqartussaalluta sinniisussatut. Tassani Kalaallit Nunaat suli namminersulinnginnami imaluunniit naalagaaffinngunnginnami suli Folketingimi oqartussaaffiit tassami oqalliseqataaniassagami taavalu susassaqarfiit allat suleqataaffigalugit soorlu suli oqartussaaffiit angerlaatigisagut 31 missaanniittut soorlu politeeqarneq, eqqartuussiviit taavalu pineqaatissiisarnermut tunngasut taakani oqallinneranni ilaasartussaagamik. Taamaasilluta nunarput sinnerlugu Folketingimut marlunnik tassami issiatitaqartussaagatta Folketingimut aamma uagut qinerseqataasarpugut Danmarkimi Folketingimi qinersileraangatta. Inuusuttut politikerinut malinnaaniarunik periarfissaqarput Inatsisartut hjemmesidenut misissuissallutik qaqugu suna oqaluuserisassatut siunnersuut oqaluuserineqassanersoq. Taava soqutigigunikku tassa KNR TV 2-kkut imaluunniit hjemmesideatigut malinnaasinnaapput toqqaannartumik oqallinnermut. Aamma allattorneqartarput suut oqaluuserineq tassami aalajangiussaanersut. Tassani tassami ammasumik aqutseriuseq nunatsinni atorneqarami. Tassa inuusuttut ina.gl atorlugu malinnaasinnaapput. Aamma innuttaasut tamarmik. Social media atornerulerneranut iluaqutissartaqarpoq inuusuttut tassami malinnaanerulersinnaagamik nammineq soqutigisartik pulaffigeqqareerluta politikki pulasinnaanngorlugu. Tassuuna pitsaaqutitaqarpoq. Kisianni aamma nammineerluta social media aqussinnaagatsigu soorlu soqutigisagut aallaavigalugit social mediamiilluta taava politikki soqutigigatsigu tassa politikerit imaas Facebook-sideqartarput imaluunniit aamma takussaalerput TikTokikkut imaattortut aamma taakku malinnaaffigilersinnaavagut. Tassa nammineerluta ujaannarsinnaavarput kina qanoq qineqqusaarnersoq. Suut qineqqusaarutiginerai takullugu. Nakupajuk, Maili. Ui. Ammarpoq. Tassa. Naa. Aammaluunniit savissuaq. Naa, uangattaaq una nasangatinniarpara. Ja. Aatsaalissuaq takuakka. Alissimi. Frugtisun. Oh. Paarnasunnik tassami. Emma Pajuk ila. Ja. Torrak. Inuusuttoq manna. 26 ukiulik. Ui. Fani. Illit imaattuliornikuuit. No. Uattaaq aatsaat. Siasana sanarusuttaraluarpoq. Ja. Maali illimmi? Ja, sanareernikuuvunga arlaleriaq. Ilaquttakkalu inullu aamma sanareernikuuvugut. Sivisoorujussuarmik taama sanaqqaarpunga inuk peqatigalugu, Issittormiuaqqanik aallakaatitsisussaalluta. Sivisoorujorujorujussuarmik agguilluta. Kisianni massakkut taamaammat mikineruvoq. Immaqa sivisuallaannginneruniassammat. Anginermi kusassaanikuugassi. Misilinnikuugatsigu. Nuanneqaaq. Kaa ilimagisanniit piginaaqaara. Ia, aammami una uagut pisiniarfimmi pisiniaratta imaat. Oquttorsuaq toortoorakku uanga. Taava seernarsunnerulaarluni naamagakku. Suu. Ilinnut naamagu. Taava suua naamani ajulerlu uninngaruusaaq. Aa, ila. Nå. Ghost Ridersimmi aasiit sussappat? Naa, uanga allamik savimik misilitaqalaarusukkaluarpunga. Nå. Kisianni qummorniarukku una iluarneruvoq. Aa. Aa, aana. Aana? Qummuuleqaaq. Aajunannguaq. Aa. Nuunuuti. Nuunu. Nuutsiga aajuna. Ia! Ta. Ala. Arit. Yay! Nuunuta. Nuunuti manasa. Naa. Ghost Trackers takulaassavarput. Aap. Takulaarti. Takulaarniarti. Kuserpoq. Nå. Tassa, massakkut immiussanngorpugut qamani. Qamani attavigineqarnikuugatta. Qamaniittoq oqaluttualaassorsuuvoq misissuiartussanerlugu. Taava takulaarumaarparput soqarnersoq. Neriuppunga arlaannik nassaarumaarluta saqqummiunnaarniarta. Hallo? Hej. Tassa illit? Hallo, Peter. Tassa kammalaatima Kalupimi taasarpaa. Naluara. Taava aggersarnikuugatsigu. Ja. Tusarnikuugassiuk ajortukkaanni misissuisartusi. Maani Kalupittariaratta qaaqquatsigu. Asqorsutarfimmi sulipunga taamaattumik ukua atorpakka. Ja. Ikunariusi. Kannerussuup manna taarsinerpallaanngilaq. Kisianni uku nammineq aallartarput ilaanni. Tupannalaartartorujuupput. Kisianni ikani matoqarpoq. Taqqamani qiaqqalu tusaasarpara. Isernikuunngilara ersinarpallaaqimmat. Taava ingerlartakkussi, matuaraqarpoq, matuara. Immaqa inuarullikkiinnaat. Taqqamani aamma kasuttortaartarpoq. Aamma takunikuunngilara. Kisianni taakkuunerupput. Nå. Uanga soraarniuteqalerpunga, men ersinakkuleqaaq. Qujanaq. Suleqatikka oqarfiginnassuutit ingerlaarpunga aamma. Aa. Bye. Bye. Karl Peter. Nå, massakkut atortut piareersimallugu. Aallartinniassaanga. Ai. Malussartartoq. Malussartarpoq. Imaat atortoqarnani. Taava. Suleqatigilerutsigu taanna Karl Peter. Naamik. Naamik, naamik. Atortoqartariaqaratta. Ila Paarisanut ulikkaarpugut. Suliffeqareerama ajunngilaq. Suliffeqareerpoq. Pisariaqanngilaq. Pisariaqartinngilarput. Soo. Okay. Torrakkaluaq. Atortoqarnani. Ai. Qulliini taanna. Suu. Issiavik. Oh. Oh my God. Aappallaappoq. Kariaamaqaanga. Naatsorsuutigippiuk? Ja. Aappaluttuuvoq. Suukuntukunqorsimavunga. Uanga ingerlaqqippunga. Uippakka. Aa, takusaqarsunga. Sunaana. Una. Takusinnaasarput tassaavoq plasma. Tassa aliortukkat ingammik kamassalissuit tamaaniikkaangamik taakku ersiutaasinnaasarput, tassa plasma. Maali. Ha? Uanga qanoq alakkalerpara? Qanoq? Aappi. Okay. Taava matoqarpoq kanani taanna alakkaannaruk. Aa. Una. Naamik, ungasinnerusuinngooq. Aa. Okay. Soorlumi tusaasaqarpunga. Isilerpunga. Ai. Takusaqarsinnaanngilanga. Filmiliu taamaallaat. Iserissavara. Kaa. Nipaa. Eqqumiik. Ha? Hallo. Arsinartorinngilaq. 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 Inuk. Illersuutikka. Paariinnaavittoriarpakka. Hallo. Inuk, iluamik. Inuk. Okay. Ah, shit. Hallo. Tigulaarlu. Inuk. Nå, Inuk. Una suna? Kavaja. What? Inuk. Malin. Qaa, taamarsuaq kasuttortaqina. Kasuttunngilanga. Iluu. Kasuttunngilanga. Qaa, iluamik. Inummik takusaqarama maanga niartallappunga. Nakkartumik. Kavaajat nassarpara. Uanga kavaajarinngilara. Kavaajarinngilara. Akissi takusaqarpit? Ha? Takusaqarpit? Naa, illit kasuttorput. Taava filmiliaq takulaartigu. Uanga takusaqarama. Ajunngilaq, takujumaarparput. Tusaavit? Ghost Trackers. Nuannitsiaq. Naa, immiussigaangat aamma ila illaqattaarujoortartugut. Nuannersoq. Naa. Vai, nanarutilaleqaara una. Assut ajornannginnaaqaara. Ja? Una. Ila nuann. Assut. Taava una takussavarsi kiinaa. Ui. Kamappasittoq uanga. Uanga inequnartikkusunnerma. Inequnarpasilaaqaaq. Uanga saviga ilummoorpallaartorakku taamaallaat immaqaana trekantiliunnaarmat. Qingalissanerlugu nalornigama. Qingalinnginnarpara. Uanga inequnartorujussuuvoq. Imaluunniit. Halai. Halai. Pinngoqqammersoq suli ersinarsinngitsoq. Suu. Taava nasaa putooqarpassuarnik alikkaarpoq. Naneruup silaannaqarniassammat. Suu, uanga taava putugakku. Milalik. Unukunaq. Uu, immaqa uungajuk. Uutittangi. Immaqa putunerulaarlugu. Kisianni tassa ajornanngitsuararsuuvoq suliaralugu. Innersuunnarpoq. Uu, soorta. Immaqa aamma taakkoqaq. Ja. Naneruunnguaq. Siutai. Naneruutinnguan. Saanikuuterpulluunniit aamma tukertaasarama. Ima paasiivilluni illuaritsi. Niuima kaaveruju. Hej, ej. Naa. Sukassimagami. Oh. Naa. Una allatut ilerusunnaraluaq. Arfisanni. Saanikuuterput nuanneq. Ai. Immaqa aamma taleqarpasissinnaavai. Ha? Tali. Paarnarsunniala. Ija, ila. So. Nå, Qaamasunik. Ii, taannaqamiuk. Aajuna qernertortaqalaalersimavoq. Immaqa uuppoq. Aajuna. Ila. Qalaleevippoq. Nereruja. Niulerusuummeqaara. Nå. Inuussuariarlusi kisianni tamaanga killeqalerpoq. Ja. Ullumikkut taakkuupput takusassagut. Allaat saanikuliarput. Paasartoq. Qantilluuttartoq takuarput. Nuann. Nå, ila. Tulliani. Hej, hej. Ii, uanga aamma.